Hey, molo ntwana. Kakade ntwana uyofunda nini uthetha isiXhosa wena? Hayi. Angifunzi umsangano mina. Maxhosa ayekho right. Ngibala nawe. Hayi suphambana wedini. Uqonda uthini kanye? For example, I don't like food. I love to eat. Khuluma lokho ngesiXhosa. Wo, imake ntwana. I don't like food. I love to eat. Andikuthanda ukutya. Ndithanda ukutya. Andikuthanda ukutya. Ndithanda I fuck off man. Sinichubeke. Ngithola toilet ikonjam. Maxhosa.